Kengkana sara lang tetu to temo kapalapan di patunduan ta masambayang buah tu mampaki daw kada tuan suruga tontong kikur sumanga tujuan nama masemi siya kaboro mimi papayang kaboro lako kami solanasang si solat temai rapu masusah landu kacar loyate puang lari pogau tijona sara si tetena tela dini umpun di jona batang rabukna de tomatuan ki batu sulu batu nenek apa dulu jom itu puang damane di paranlo batu yate mai batuan lari patapai basi mataran kisorong pon nomati olomi puang kumami sorongan kan tumintu na kamatotoran kasalamaran to yang kani jomay mintu balak kasenggangan sisolangkan nilang tiar loyate puang sisola mintu keluarga lako mintu tomarintin kisorong pon nomati olomi puang kumami tontong ngongan ikan panik masuk kami ang kitontong makarimban solanasang Pak Pagar itu jona salah budang kipuang tanding taling akan kerampok mas sambaya jolomi mak tetelan anak kaboro mi Yesus Kristus puang pelabaki amin. Ki pator romade sero ko bambaria malabi tamasolana sanga garonto na dipatengka batu na dipabayui bayuna dari patakini takin sangkala makna tedawaga yang atakamali sia nenek nasela susiton na limbong diong balaran nampak tomak rabutalang temai le tobarra na pulo kaindi na balidatun na sang sambat ngayokana temai anak na tampagayang bongso na kondo tarapang ton na dirande arak bulan na rebongan didi disapu puri sarara na aparan kayu-kayu maurangkang kada turu yung balaran nampa kumua buntu mali na tomak rapu masolanasang lago tedo tatatongkon ni disanga sandatana sandatana batu sama pulau dua rekenan na tedong rata atau nadiong balaran nampak atau apa tontong bangki melo dua tuara mas sambayang langan bamba na suruga tengka sa tengka na tepa sara ala di panata merangan misa bilangan na rebongan didi menda di sanga pulau talu di pamula di bambangan tontala beru tomatua tedo tata tongkon ni sambalimai pala-pala sende tok tongkonan ni dekarasi disongkan misa sambali iton natu to tangkia suruna keluarga lamai salu siado mai lolai sia pokoknya salu sekitarnya tanda dion atau palu to di bambang sambali itu misa rampoin de tiga rontok tesara tama akar urusan disongkan dion pa akar urusan tedong na pongrande mangka dong bong itu tu tedong na pongrande tatama maalalan nada samai disongkan da dua tedong na set sola tedong na di batu papa nasela jadi landa asela ko allo samai apa amato tu mangkana basa basi mataran totemo
kasera pate tedong ma abulual bulan buntu mali na temai toma rapu anak dadian sile to parana bali datunna sia rapu tanda tikunna naluangi kada turun atau mak rapu tulanay patutun ni tetedong mak bulualu apa kipadolo yan na dibenan te batu dipatutun tetedong ada arin na dipating katemay kitole ada ari na dipating katemay kinatang riya yada kumadim pangrera yada bolu lotala kela piaduka yang tarimai kela tomatua kela tasielai kela tapatumbai kota kayada keke ita payan na din lang kamarintinang susite naping belai temay ampusara ampadin ni temay tedong maabulualo ko belan na kuada susiduka to kidibenan ni yan nakasipulungan batu kombongan tondo koreka den tutom ng biyaran ni den tablopian ni tadian na dibenan dako te may tedong ko kusang atalaming kataka kita may paranuanan labendan ta tarima itu ulangan na kena sorong keluarga mapipisan na dulu tayo sorry naluang kada turun atau makrapu sangasit naluang kada turun atau makrapu kumua disorong situang kaleket batuang kumua tae mora latas tu salwang pantu dan dia teo sorry kada turun atau makrapu sang sese persembahanna keluarga tama jemaat Kambiolangi Pagasingan ia sang sesena lana sumbangkan keluarga batu to makrapu tama tondok kinde Pagasingan ia tetutun na tamatondok kinde Pagasingan tosang sesena daw ki la suliomo kale busaratu para sa pantang 5% lana painan pembangunan tondok lantai lingkungan Pagasingan dan ditabe itu pantan-pantan organisasi ni pekilalai tidak bisa ini daw jadi apa 45% tu lamentaman na pembangunan tondok 25% lamentama PKK lingkungan di Pagasingan 55% latama dasa wisma khusus apa sus itu tapariai kada turu na waktu kumua ia tuntonana itesara da dua dasa wisma rondong ing kamali itendo kinene nasela batu tobalu dan ia te papadako potona atur di keluarga sepapak nasela teman-teman na dasa wisma khusus 55% la tonana dasa wisma khusus batu dasa wisma 1 inda tekaras sigiaten na ibendan tesara na dasa wisma sambalin pala-pala tak bukan desangan atau tadi usang maleso to 10% lamentama posyandu lingkungan Pagasingan latani popedaran itu menyana kata tukiana nampo tatu lagi pona mo lagi bainan lagi baik 5% sabak kebendan kasih turusan to mangura lantai tondoko di Pagasingan 5% la mentama turu to mangura lantai tondok di Pagasingan jadi sule kalebu 100% yang ada itulah napukada kompongan setondok ada apa
la tengkaki kande tondok kinde Pak Gasingan talu tedong tulende na Pak Gasingan mapipisan na tedong na tomatuan ki nenek na Arya yo ya to yo di dulu dia tedong na tomatuan ki nenek na Arya latama kande tondok kinde Pak Gasingan tau mapinduan na tedong na punganda yo ya te na di dulu yo to tinggalong na latama duka kande tondok kinde Pak Gasingan tau mapintalun na tedong na ading ko papa na misal yo o yan tadi dulu kita di Pak Gasingan na lantari medak atau pokoknya panamane diserahkan na diparengkan di dokumentasi melo lu rekke na sese padang rekke bone ya betas-betas ini iya tuh lalu rekke na sese padang rekke bone tedongan na tomatuan tabati isia ne edangking yo ya toh tu lalu rekke na bone pakoyo dako tide ke densi di pasadia sama khusus itu tasi pahangi solanasan kumua Mariam pirade ya tu rapunta tebatina teman sene dangking lana luka salang ada di bayi pada aku tasi pakada tu buana la di rere rakalan kuar kala tasi korobang ya kena bone to langan kalosi tedongana bati sia ne ayu yo ya tadi dulu yo ya lalangan kalosi to si taruna latutuna lako keluarga langan Parisu Padang keluarga Roko Karondang keluarga Tama Salu siako mbai dempa to pakona pamaleso mira keluarga dako ke ni iya tela tutuna la koto keluarga talunginan mangka ku sabu nina keluarga Parisu Padang keluarga Karondang na keluarga Salu tedongna tomatuan kini guru batu sia Ibu Yuli sampai lawang yo ya te di dulu dari keluarga tela dengki manisangano kumua oh tondok tania tondok ya to nina atau di sabun yang delem atau ko tondok atau si taruna keluarga Tama Liatung tedongna papa na Vincent ya tedongna papa na Vincent dem pate inde te todi painan keluar na tondok tiruanan ni temai toma rapu kumua ko anga raka kalau otoko dilapak lan tetengkana sara iya telan todi la disorong sule lako keluarga anak otomatis ya indo kita balu malu nenek ta pokada di sanga alamai yo dadi koyate alamai ko lana painan keluarga to oda di kusanga maleso to Bapak Sela tama mo kami to itulangan na titi yo sorry tula taman na gereja natarimay majelis gereja Pak Pendeta ya Pak sorong ini deh pendeta deh obatas sumito obatas sumito alamai kutole maniku sorong ada kimi karok Pandita sola kepala ya Pak Pendeta sola kepala lingkungan Pak Gasingan baru main detail sama deh
Ini kami nih. Ako penatua mata tuan, warga apa pendeta mal-mal red. Ya. Ya, nana tarima mata. Kata iya. Tu mi dolo, dami nanti pemambil abangi male to sa. Latale lang daw ki. Ya, ki sorongan na to Pak Pendeta na buka daw udah sidik tantu mi wakil. Abe lako ulo malabi ta Solanasang lako rapu masusa majelis gereja batu gereja jemaat Kambirangi Pagasingan Sisola Tondok kikua kure sumanga lako kamu tu mamalik mi keluarga ungkilalai temai gereja Sia Tondok kikuatan kibela lang pabalay ila ko kamu Solanasang apa na puang mo re toro mamase tontong sa apa na Buddha laung pasake kami Solanasang tatotong makariman Solanasang Turula ko na Tondok hindi pa Agasingan talu lana sorongan na nene na resi lana tarima nene na resi sola mbe narung na nene na melona yo hindi mo kami sala talu. Ya, oh ini mau. Napada na tuyo mo, kalaikin na sama. Yo, semangat. Kuri semangat waktu disorong oleh kami. Toran tumak kamayalan teleponan Tondoko. Kikwa undak kelaikan nintu Pak Tondokan ini Pak Kasingan. Kisola ketua-ketua RT pengurus desa Wisma PKK siapa ko kita mintu di Pak Kasingan kikwa kurus semangat Pak Inang Kalua ni laku kamu mintu tomara pumasusah ami sorongan kante mak rupatirong tama ke Tondok ko laku kami Solanasang kikwa kurus semangat buat tontong pasakit di Solanasang kurus semangat. Iya, iya tuh lalu reke na po ane tedongan na keluarga sia ne dangkeng keluarga teman-teman tas ne dangkeng lana sorongan na papa na sela dari tabe la ko paranuan ada may bo ne natarimay. Ya, mandai. Iya tuh lalu langan na kalau si tedong na bati sini ayu. Si taruh na. Iya tuh lakona. Jadi yang tetedong hindi man patutur riya leta aparan aku bagian itu mati goro le. Iya siarin ni patuin ulang natin yung paranuan dia may tipote-potondo ko siya sesepadan iko ko yaya lang tona na ito tu sampanan na siya lang ga ati sungan. Iya tu lakon na keluarga lang ang palisupadang rongko karondang natama sadu tedong na teman-teman kineguru batu ibu Yuli sampai lawang berkeluarga yang may karonar kan irin sa marga itu ni Papa Lia para Papa Lia
Nah serahkan nih Bapak Asela yo saat tangan nabe lama tanta lamin kalor nabe. Ya pelai namin kalau saya namin tanta biasa lah Pak Asela nami dokumentasikan. Nah serahkan mama Bapak na Sela. Saya natarima keluarga yang may palisupada nga mewakili tal keluarga. Ya si teruna lamen taman lako tama keluarga tama liatung to terong na Bapak Vincent Nina. Ya. Oh, jadi Males to pada natwe mo ate may paranwanan iya to taman na gereja sola tondo ko pa tasu midolo to inde na paagasingan ko baya mo lasong kadolo to si tawa-tawa ite may posara ite may apa sabako pengkarangan nata asyarat ta si tuntun tondo ko bang ta nakita man na patondokan tu posara dari si kiti tiroy lako iya tu bain nada ko te la si tiro ko mimbe na deli ya ne alan mo lampate te misa na pongo jupri tayo obe mi pongo rista tu ya. Ya, membantu ulang. Ya, tama mo kami may sangkin ni. Sebelum disongkan tete dong, yan na mate melong ada ko. Dia may tondok siya mali na keluarga. Yan naman ka di pepanulang itete dong mentu tete dong lamate landa ko. Lapan laina sa dolog balulang lamay. Lapan laina sa dolog balulang lamay tanga. Tame layo-layo tamane sampan ni. Iya tu patuna ki tondoko taba tu keluarga kita nasa maranwa piki mani kuma tondoko nasa pende pagasingan lan nawasi. Padahal tanggung jawab mo to. Iya tu la tanggung jawab ta. Wala tatiro sa bakonet dukuna na ko kita mo to malalambiasan na sampanan na lasule lako santo pamarista sampanan na lasule lako keluarga tu pangalukan tedong ulun na sola Atena ya tu Atena lamitos so kami patamay tambuko na sidi sola sa redodona misa tedong direken to jadi pantal lami bori idiongo pada labi pelambiran kumua iya to tedong utama pagasingan ina te misalnya tedona be na misel iya te tulunna iya te to te na misedan niyo iya to pangalukan na dari dami patas subumale pangalukan susiduka to patinggoro lama dandal lante ulutero daw ki misa tu tau lang tondokalan nala itu patinggoro ta iyan naman iyan na disampan dako te masih tedong lasibana sa ato ulunna Atena na pangalukan mintu isong tedong latorona sa gindetelan ampa panampanan kan dia pelan tondo ko saronang tangaran ita ako may sarong tapi ta na maringan te melopian ni te mistong ko selopian ni te misara dan idengki man itu male maape masalyo ta roy pumale te misong tedong pe malingkan de ketang kadeta dan dia tu isong tedong dako pitu isong tedong lah hindi telang tangan ya dari panatan oh ini majelis gereja siapa kepala siapa kok ya saya nggak tahu dah ini pengedeli pak tolongnya may benteng itu pengedeli ya ini ki pak pendeta na yo sorong kiri tada terima kanan sumbangan lako tondok persembahan tama gereja jemaat Kambelangi Pak Gasingan susitu ta
sisani ta kipukada monina atu mali na keluarga nanen patutun ni sang sese tutun persembahan tama jemaat Kambilangi Pagasingan sang sesena tutun tama te tondokin di Pagasingan susimoto persen di pokada nina dako payato nakapalam pasikitanan ni terangi raba dalamena rata alin na to balo nina 60 na juta 100 den nopa na madal yate sama neko hindi mo tusengina kola na bagi dua mo gereja sola tondok tabe kola hindi pa pendeta lakona gereja to 30 juta hindi lakona tondok na kapalang tarimay 30 juta. Oh. Ayo susita tuh. Oh nakahit marikin. 100 sabu boleh tetapin na yan ina yama dan ipakita ito kumwa. O taan na rin mabalugo sumpu ba nga saba. Keluarga masoro na kwakin na melolo tangkadong tonali di may balo di kwakin na membalaba lang ang palaruan. Oh ya mata tu ano, ete 100 lay patora do meja. Indo mo kami matira ya kami nalay daw. Ako maro ta model. Iya to 100 na. Tanto mapahang kami sa ba ako na palenteni na sama neko Jupris 100 na. La Sulema ito. Ayo, dito. Ito mali lagi din na pa. Pasyato ba ko.